Tiu ĉi dua video traktos la gazetojn kiuj estas eldonataj en Orienta Azio. Ni prezentos tiujn el du landoj: Ĉinio kaj Japanio. Ni komencu per informilo de CEL, la Ĉina Esperanto-Ligo. Tiu bulteno enhavas artikolojn kiuj kelkfoje dulingve prezentas Esperanton en la lando. En la apuda insulo Tajvano, en la urbo Pingtongo, la loka klubo de Esperanto eldonas ĉiujare belan dulingvan revuon, Formosa Folio. Trans la maro en Japanio eldonas la Japana Esperanto-Instituto la revuon Orientan, kiu ankaŭ dulingve enhavas informojn pri la movado kaj rakontojn en la lingvo internacia. Tie la Esperanto Popularega Asocio havas oficialan revuon Nova Vojo, kun kursoj en la japana, komparoj kun la angla kaj rakontoj el Oomoto, mezgranda nova religio de Japanio. Finfine, la revuo La Movado estas la komuna organo de la Kansaja Ligo de Esperanto-grupoj, de la Kyushua Esperanto-Ligo kaj de la Esperanto-Ligo de Kyugoku kaj Sikoku. Ĝi aspektas kiel ĵurnalo, kun kursetoj por komencantoj, poemoj dulingvaj japane-esperante, raportoj pri Esperanto-aranĝoj kaj vortkrucaj enigmoj. Jen ekzemploj de revuoj kiujn oni povas legi en Orienta Azio. En la sekvaj eroj ni esploros la gazetaron de Eŭropo, kiu same estas eklektika. En la mondon